ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံး မင်္ဂလာပါ။ ယခုတစ်ခါ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာကတော့ ထီပေါက်ဂါထာဟု နာမည်ကြီးသော အင်္ဂုတ္တပါဠိတော်လာ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ စကားတော်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ ထီထိုးတာဝါသနာပါသူများအတွက် ဤဂါထာကို ရွတ်ဖတ်၍ ထီထိုးလျှင် ကံဆိုးများပျောက်၍ ကံကောင်းများရောက်ကာ ကံပွင့်လက်ပွင့် ထီပေါက်နိုင်ခြေများပါတယ်။ ယုံကြည်စွာ နာယူမှတ်သားကြကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ gonadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃsālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena Ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno etena saccavajjena ṭhārā me hotu tavara. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno Etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena sadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ yadidaṃ guṇadāno, Etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ kaṇantānaṃ Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena, tarā me hotu sabbadā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu.